Intay kantayon ti himno, prosesyonal, daytoy ti lubong ti Diyos. Kantada namin musika kayo bye-bye arap mana matayap madagit ayap yep kasan ang ganap Diyos manakapan Dumanon sa dilangit, o Apo, ti di agbalbaliw nga ayat mo, tumukno kadagiti ulep ti kinapudnom. Tatipker akas kadagiti bantay ti kinalinteg mo, kas iti kaadalam ti taaw dagiti pangeteng mo. Sika o Apo ti mangaywan iti animal ken tao. Nagpategket din o Diyos digbalbaliw nga ayat mo, agkamang dagiti tattao ti salinong dagiti payak mo. Agpennek da Agpennek da dagiti nawadwad nawadwad at at taraon iti balay mo,
Painumen Painumen ida, ida iti ti karayan karayan ti iti kinaimbag mo. kinaimbag mo. Gloria Patri que nanos que el Espíritu Santo, ka Bukasaro itiut na kastawag na namin umalaeng. Amen. kararag tayo. Managparabor ken managayat unay a Diyos, agyaman kami manen Apo iti bundaway nga inted mo kada kami, tapno sang kamay sa kami ngagdayaw ken kavay iti online worship. Agyaman kami tauray pay, agiinadayo kami ket babaen iti pamati ken panagayat mi ken ka, ket saan a malapedam iti pagtultuloy a serbisyo mi, kas ingkam panaglak-am manen dagiti sasao nga pagbibiyagan mi. When Apo masideg kami ken ka, ket isaganam nga ru dagiti puso ken panpanunot pingagdengeg kadagitoy. Sika ti mangibabaet kada kami, papigsaen na kami ket itultuloy na kami nga alwadan iti pinagbibiyag mi. Dumawat kami met Apo iti pamakawan kadagiti nagkurkurangan mi iti padami a tao nang runaan ti sangwanam. Ket sa tayo amin ikararagtay ti amami, amami nga Amami, adal handa sa ka sa langit, bilangit. madaydayaw Daydayaw kuma ko ma tinagan mo. tinagan mo. Umay Umay kuma kumati ti pagariam. pagariam, maaramid Maaramid kuma ti kumati pagayatam. pagayatam no kasano sa Kasano dilangit, sa bilangit, kastamet kastamet ditoy dito'y daga. dagap. Itdem Itdem kadakam kadakam, ti taraon mi ti karaon mi inaldaw, itinaldaw. ket Ket pakawanan na pakawanin kami na kami kadagiti kadagiti basbasol basbasul mi, mi. akas Akas met pamakawan mi papakawan mi kadagiti kadagiti nakabasol kada nakabatul kami. kadakami. Ket Ket di din na na kami kami iyek iyek ti ti panakasulisog. panakasulisog, no diket ti Sadikit kami ilisi ni kami tidakes. takukwam ti Takukuam ti pagarian, pagarian. ti Ti panakabalin, panakabalin. kem ti Kinti gloria gloria ng kaadlayo. nanayon. Amen. Amen. Kuna ni Yahweh, itaong may kayu, taglilinawag tayo, nalabagat ti mansayo gapu ti basol. Ngem dalusan kayo aginggang agbalin kayo anapu daw akas iti kapas. Uray no nakaalablabagat ti mansayo, pumudaw kay tu akas iti puraw adelana. Aramaten tayong nga roday tuy akan ito itinaulimek a panagkonpesar. Wen kakabsat, da kabailan nyo, ngagparintumeng kadagiti diso nga ayan nyo, numampay kasto iti kasasaad tayo, yebkas tayo, tiin tayo, panagkompesar iti naulimek nga kanito. Agkararag tayo. Manakabalin na Diyos ken Jesucristo anang iya managayat unay uray pay kadagiti managbasol akas kada kami tapudno ang naglabsing kami iti napalalo. Ken saan mi nga impangag dagiti mayan nurot
ti pagayatam. Isu nga saan kami ang may ikari. Ngem gapo ti ayat mo ken dungom at tuy kami dumawdawat ti kaasim. Pakawanen na kam apo. Isurom kada kami iti panagayat kadag iti kaaruba mi ken kastamat iti iglesia. Amen. Iturong na tapos ikati kita ti panawen kakabsat iti kablaaw ken kastamet dagiti padamag wenno damdamag ken dagiti paka seknan iti iglesia kayo. Umuna kayat ko nga kablaawan na kayo kakabsat iti naragsak ken naimbag nga aldaw iti Domingo wenno bigat yu amin. Na pudpudno launay kastiman iti kasasaad tayo ngem saan ang mapugsat. Iti intayo panagdaydayaw ken apo tayo. Taammo tayo launay nga iti biag ken kastamet iti panawen nga isu timpaay ni apo kada tayo ket masapol nga intayo rambakan nga addaan panagdaydayaw ken kuana. Wen kakabsat ko pudno launay nga iti kasasaad tayo nang nangrunay di daytoy nga pandemya ket awan maaramidan tayo no di iti kastoy aramaten iti teknolohiya. Ket daytoy iti panangipang pangulo ni kabsat nga Noel Kitlong isu nga pagyamanan tayo launay iti Dios gapo dagitoy nga araramaten na tapnon maiwaragawag maiwaragawag tayo nga nalaeng iti sasao ni Apo iti kastoy man a kasasaad tayo. Isu nga da kayo nga kakabsat mi nga da kadagiti pagtainganda nga makipagmaymaysa iti daytoy nga intayo panagdaydayaw. Iti sibubukal nga pamilya iti Central United Methodist Church. Ken kastamat nang nangruna daytoy nga gimong iti Ilocano ken iti kinapateg launay itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo adtoy kami kakabsat namang kabkablaaw kada kayo na imbag ken naragsak nga agsa kayo amin. Ken kastamat mapasano tayo nga kabkablaawan iti naimbag nga bigat dagiti saklaw iti bigat iti daytoy nga nasyon ken kadagiti kabangibang nga nasyon. Kastamat kablaawan tayo tinaimbag nga rabii kadagiti saklaw iti rabii nga nasyon. Naimbag nga malem kadagiti dadduma ken naimbag nga pangaldaw kadagiti dadduma. Ngem gapo iti kastoy nga intayo panangkabkablaaw wen ammo tayo amin nga ni Apo Dios isu akan kanayon kuma iti maaddang akan iti bibiyagyo ken kastamet kadagiti pampamilyayo. Itagtultuloy tayo nga rod kakabsat babaen iti intayo panag nga padamag dagiti dadduma akas pagayatan ni Apo nga aramid iti iglesia tayo. Ngem sakbay nga intayo aramiden dayta.
Ket kayat kumet nga kablaawan tayo dagiti kakabsat nga dimteng iti aldaw iti ah, panagkasangay da ken kastamot iti aldaw iti kalaysada. Nga kas gagangay jak nga may samaysaanen isuda no diket iti maysa nga kabsat tayo ni Byron isuna ti kasangay tata happy birthday kabsat ken kadagiti dadto mapay ket kung no intayo nga rod kitain dagiti screen tayo Ryan paki-plus mo nga yung mga kapatid. Yung mga may kaarawan paki-kuan kung sa screen kung pwede. Mukhang wala ata. Okay, so numampay kasta. Am amin nga dimteng iti aldaw iti kalaysa ken iti panagkasangay da. Kablaawan da kayo aming kakabsat iti Nagan, iti Cebu Bukel nga pamilya, iti Central United. Ayun, nakaplas na. Yan. Basahin tayo latan kakabsat, dagiti ni kakabsat nga dimteng iti panagkasangay da. Isong iti Nagan, iti pamilya, iti Central United Methodist Church. Ken kastamot iti Nagan, iti daytoy nga gimong, iti Ilocano, nang nangruna iti napatig nga Nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ket kablaawan da kayo kakabsat iti narambak ken naragsak nga aldaw iti panagkasangayo ken aldaw iti kalaysayo ken isarsarunomo dagiti nikidkidawmi ken kastamat dagiti karkararagmi nga sapay kuma ni Apo Dios nga isu iti nangipaay manen ti baro nga tawen kabayatan iti panangdaldalyasat yu daytoy nga baro nga tawen ken baro nga biag nga impaay kada kayo iparik na kuma ni Apo iti nananay nga kaadana iti bibiyagyo. Ken kastamet kakabsat nga no adda kabailan nga iplas daytoy aramid tayo iti mission ken kastamet iti outreach tayo nga kas iti nikiddaw dagiti ni agpangpangulo iti daytoy nga proyekto ket no mabalbalin ket paki-play yung video Ryan ng ating Rosario Mission na ito naman ang panawagan ng karamihan sa ating konseho. Sige, pakitunghay po natin yung video clip. Ayan. Meron ba tayo, Ryan, yung video clip ng kuan ng Rosario? Ay, wala pa po. Sige. Agtultuloy tayo nga kakabsat. Kayat ko lang ipakaamo kada tayo nga numampay kastoy iti kasasaad tayo ket agtultuloy am amin nga aramid nga isutin pabaklay ni Apo kada tayo kas kuma iti ni kadarabii nga intayo panagkarkararag ket manipod iti Lunes aging gana iti Biyernes iti rabii. Sabado ket awan tayo no ket di iti naldaw nga morning devotion ket itata ket iti agpangpangulo iti morning devotion tayo ket dagiti lalaki wenno UMM. Ket agdingig tayo kakabsat ken intayo nga rod makimagmaysa iti aramid
Kas kuma iti intayo tultuloy nga midweek service ken kastamet iti daytoy nga intayo panagseserbisyo iti kada Domingo. Agtultuloy kakabsat numan pay di awampay iti nalawag nga pakdaar into no Domingo nge magururay tayo no anyaman iti ipakdaar iti pamunuan iti iglesia tayo no kasano tayo intumanen umay nga Domingo iti serbisyo tayo. Ngem no man pay kasta agtalinaid kayo nga adda kada kami wenno makipagmaymaysa iti intayo panag serbisyo tapnon mamuan tayo iti amin nga paspasamak iti iglesia tayo. Nakatakda kakabsat wenno into no umay nga February iti panang organisa iti Rosario mission tayo. Isu nga agyaman tayo kadagiti batbadang wenno tultulong tayo nang nangruna iti panakipagmaymaysayo iti outreach tadakkel nga banag kakabsat iti naipaay iti outreach program tayo nga inigaman na iti kabsat nga Malong ket pudno launay nga dakkel adu nga pamilya iti nabadangan wenno natulungan ket may sa daytoy iti gapuna no apay nga mabalinen nga iorganisa akas maysa nga iglesia iti mission tayo iti Rosario. Ngem sakbay nga dumteng dayta nga intay panang organisa adda prepara iti kabsat nga ni Attorney Des ni Fiscal Des nga maysa nga medical mission iti umuna nga Sabado into no Pebrero. Daytoy iti pinanguluan niya ken kadwana dagiti ni iFirm team nga isuda iti makaamo amin nga gastusin doktor kastamet dagiti ag-agas. Isu nga sinuman ti addanto kabailanda nga mabalin nga sumurot umuyog iti daytoy nga medical mission ket awisen tayo amin isuda. Daytoy into no first Saturday iti Pebrero. Ngem sakbay dayta ket daytoy nga kabsatyo ken daytoy nanumong adipenyo ket makipag-umanto pay ken ni Fiscal Des tapnon masigurado iti amin nga aramiden wenno agaraw nang nangruna daytoy nga intayo panagmisyon o kaya medical mission ijay Rosario. Ket sapay kuma kadagiti dadduma pay nga medical do doktor po natin nga mabalin nga sumurot ket awisen tayo met isuda. Itinagan ti Central United Methodist Church tultuloy tayo iti aramid nga isot in pabaklay kada tayo ni Apo. Amen at amen. Sige po, agtultuloy tayo. Dr. Joyce. Iti umuna may basa ket masarakan iti umuna a Korinto kapitulo 10 ket 2 bersikulo maysa tinggana 10 ket maysa ket kastoy ti kunana. Maipanggep kadigiti na espirituan as sagsagot kakabsat a lalaki ken babai saan ko akayat adi kayo mapakaamuan. Ammuyo nga idi pagano kayo na iturong kayo anayaw awan kadigiti awanen ti timek a Diojosen. Iti anyaman awagas ana iturong kayo babaen kadakwada. Ngarud, kayat ko maamuan nyo nga awan ti siya sinuman, ngagsasao babaen ti Espiritu ti Diyos, ti pakaiba ka, na ilunod ni Jesus. Awan makaibaga ni Jesus ti Apo, malaksid no babaen ti Espiritu Santo. Itaadda dagiti
na dumaduma asagsagot nga maysa nga espiritu, ken adda dagiti na dumaduma a panagserbi nga maysa nga apo. Ken adda dagiti na dumaduma a kita iti trabaho, ngem isumet laeng a Dios tinangted iti kabailan ti tunggal maysa. Ita, naited ti tunggal maysa ti pakakitaan ti espiritu para iti pakimbagan ti amin. Babaen iti espiritu maited iti maysa at tao ti mensahe iti kinasirib. Ket maited iti sabali a tao ti mensahe iti panakaammo, babaen iti isumet laeng nga espiritu. Ket iti sabali maited ti pamati babaen iti isumet laeng nga espiritu. Ket maited sabali dagiti sagut ti panangagas babaen ti maysa nga espiritu. Iti sabali maited ti aramid ti panakabalin, ket iti sabali ket panangipadto. Iti sabali ket maited ti kababalin a makailasin kadagiti espiritu. Iti sabali ket dagiti daduma akita iti pagsasao, ket iti sabali ti panangipatarus kadagiti pagsasao. Ngem maysa nga espiritu tigtrabaho kadagitoy amin a banbanag, amang mangted kadagiti sagot ti tunggal maysa akas mapili na. Iti sarakan iti ebanghelyo tayo ita ngagsapa ket manipod iti surat ni San Juan kapitulo 2 manipod iti bersikulo nga umuna aging gana iti 10 ket maysa. Akastoy iti mabasa tayo. Talpasan iti dua nga aldaw adda boda ijay Kana maysa nga ili iti Galilea. Adda sadyay ti ina ni Jesus. Ket naawis met ni Jesus ken kadagiti adalan na. Idi naibusen ti Arab kinuna ti ina ni Jesus ken kuana. Naibusandan iti Arab. Babae insumbat ni Jesus. Sana masapol nga ibagam ti aramide. Saan paya dimteng ti oras ko. Kinuna ti ina ni Jesus kadagiti agserserbi, aramiden nyo ti anyaman nga ibaga na kada kayo. Adda lagaden dagiti Hudyo, maipapan iti panagbugo. Isod gapuna nga adda inem aburnay sadyay nga aglaon iti tunggal maysa iti agarop sa ngagasot a litro. Punwen nyo dagiti burnay iti danum. Kinuna ni Jesus kadagiti agserserbi. Pinunuda nga ro dagiti burnay. Ita kinuna kadakwada tumago kayo iti panyo iti agaywan iti padaya. Kasta tinarami dagiti agserserbi. Idi naramanan ti agaywan ti danong managbalin nga arak, inayaban natin obyo. Saan na nga amo iti nagapuan iti arak. Nupay amo dagiti agserserbi ta isoda ti timmako iti danum. Kinuna na iti nobyo. Ugali dagiti tattao nga ipasango nga umuna iti kaimasan nga arak. Sa danto ipasango ti ordinaryo nga arak no adon tinainom dagiti sa nga ili. Ngem sika inyud udim nga impasango ti kaimasan nga arak. Inaramid ni Jesus daytoy umuna milagro ijay Kana maysa nga ili iti Galilea. Impakita na iti dayag na sadyay ket namati ken kuana dagiti adalan na. Dagitoy iti sasao ni Apo kadagiti anak ni Apo. Amen.
paytan kadagiti tao adi. Tay ngaron tay manggiganti kanta nga isagot iti Ilocano Choir. Indescribable, uncontainable, unexplainable, Almighty God. Indescribable, uncontainable, unexplainable, Almighty God. From the highest heights to the depths of the sea, to the depths of the sea, creation's revealing your majesty. All creation reveals your majesty. From the colors of fall to the fragrance of spring, to the fragrance of spring, every creature unique in the song that it sings, exclaiming, indescribable, uncontainable. You put the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. You are amazing, amazing God. All powerful, untamable. Awestruck we fall to our knees as we humbly proclaim. You are amazing, God. Amazing God. Indescribable, indescribable. Oh, who has told every lightning bolt where it should? Who has told every lightning bolt where it should go? Stores in heavenly storehouses laden with stores in heavenly storehouses laden with snow. Who imagined the sun and gives source to its light? Who imagined the sun and gives source to its light? It conceals it to bring us a coolness of the night none can fathom. Indescribable, uncontainable. You put the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. You are amazing, amazing God. All powerful, untamable. Awestruck we fall to our knees as we humbly proclaim. You are amazing, God. Amazing God, indescribable, indescribable. Oh, who indescribable, uncontainable. You put the stars in the sky and you know them by name. You are amazing, God. You are amazing, amazing God. All powerful, untamable. Awestruck we fall to our knees as we humbly proclaim. You are amazing, God. Amazing God, indescribable, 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 indescribable. Purihin ang Panginoon. Padayawan tayo ni Apong, babaan iti dayta nga saniwag iti kanta. Agkararag tayo. When o Apo, mas asideg kami ken ka. Gapo iti parabor mo. Adtoy kami nga dumawdawat iti kaasim tapnon iti kasta. Mayanurot kami no anyanto o Dios iti pagayatam. Dumawdawat kami iti pudpudno nga laeng nga gapuken ka. Iti sirip nga ipaay mo iti daytoy nga adipen mo. Sirip tapnon may balikas na no nyantuman o Dios dagiti banbanag nga kayat mo nga maipadanon kadagiti tunggal maysa. Sirip nga agtalinaed kadagiti puspuso
babaen kadagiti sasaom nga mangipaay iti pudpudno o Dios nga rag-o iti tunggal maysa kadakami. Wen o Apo, sika nga rod iti maadda kadagiti ni panagbabaitan ni tapnon iti kasta. Anyaman dagiti kayat mo ket isunto o Dios iti matungpal. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Anya dagiti milagro iti bibiyag tayo. Anya dagiti milagro iti bibiyag tayo. Adu dagiti paspasama kakabsat iti bibiyag tayo asaan tayo nga namnamaan. Amin dagitoy ket imbilbilang tayo a milagro. Tasan tayo nga rod nga ninamnama. Milagro ko na tayo tasaan tayo kabailan nga aramiden. Saan na maaramidan ti tao ken awan kabailan tayo nga aramiden dagitoy. Dagitoy ti milagro ama kunkuna wenno kunkuna tayo. Tano subyanan tayo kakabsat iti teksto tayo no kasano ti danum a nagbalin nga arak. Napasamak daytoy ijay Kana, Galilea. Iti maysa a pasken ti kasar wenno boda. Naimbitaran ti ina ni Apo tayo nga Jesucristo ni Maria ken kastamet adda ijay ni Apo tayo nga Jesus ken kadagiti adalan na. Ammo tayo launay kakabsat no tapnon maibaga a baligi or successful ti padaya iti dayta nga panawen ket masapul ngagpennek dagiti bisita kadagiti makan ken kastamet dagiti mainom. Dayta iti pakaimatangan iti pudno nga ragsa tinagpasken ken kadagiti bisita nga naawis. Isu nga iti dayta nga kanito adda nadlaw ni Maria. Awanen ti mainom dagiti sangaili nga naawis. Awanen iti arak na ibusen. Malabit ani Maria ket adda riknana kakabsat. Adda nauneg nga riknana an narigat iti may babainan nang nangruna iti partes iti nagpasken. Isu nga idin madlaw na nga awanen ti inumen nga arak dagiti sangaili inyumanan ken Jesus daytoy nga riknana wenno madlaw na. Taammo na launay nga adda maaramidan ni Jesus tapnon maisalbar iti pakaibabainan iti nagpasken a pamilya. Ammo ni Maria nga adda maaramidan ni Apo tayo nga Jesus tapnon maisalbar iti pakaibabainan. Excuse me.
sorry. Amula unay ni Maria nga adda maaramidan ni apo tayo nga Jesus. Tapnon maisalbar iti pakaibabainan iti nagpasken a pamilya. Isu nga daytoy iti kayat ko o maysa a kayat ko kabsat nga maimatangan tayo. Iti daytoy nga teksto tayo. Nga isu ti umuna maadaan tayo iti panakipagrik na. Wenno nalabes arik na. Daytoy tikon po na tayo nga magiging sensitive tayo kadagiti paspasama. Daytoy ti awan kadagiti kaatuan. Saan da amarikrik na iti kasapulan dagiti daduma wenno sa bali. Gagangay sa dagitoy kakabsa kadagiti awan pakipagrik-rik na. Dagiti awan tiriknana kasla awan o awan iti ni pakibiyangan da. Daytoy iti gagangay kadagiti kaadwan. Maragsakan da no adda maibilbilag iti kababainan iti padada. Ngem da tayo kuma kakabsak. Saan tayo kuma apakaragsakan iti pakaidadanaysan ti pada tayo. No diket aramiden tayo dagiti rumbeng tapnon agragsak tayo apada-pada. Adda kuma panagtitinulong. Adda kuma panangisaksakit iti tunggal maysa. Tadaytoy iti mayan nurot iti pagayatan ni Apo tayo a Dios. May kadwa. Panagtulnog ken pamati. No adda panakipagrikna tayo nga nalabis kadagiti maseknan ket masapul met nga addaan tayo ti panagtulnog ken panagpamati o pamati. Daytoy duwa masapul asaan nga agsina. Panagtulnog ken pamati. Iti daytoy kakabsat adu kada tayo ti agtultulnog ngem awam met pamati na. Wenno addamet pamati na ngem awan panagtulnog na. Parehas daytoy nga awan pagbanbanagan na anapintas. No kaya tayo nga adda na saya ta pagbanbanagan dagiti aramid tayo kakabsat masapul nga agtulnog tayo ken agpamati tayo ken Apo tayo nga Hesukristo. Kastoy iti napasamak no apay na addaan milagro. Iti dayta apadaya taadda managtulnog ken managpamati ken Apo tayo nga Jesus. Anya ti kinuna ti teksto tayo. Punwenyo dagiti burnay ginggana ti liblib. Saka ito mangtako ken iparamanyo iti agaywan iti padaya. Daytoy iti bilin ket isumet iti tinungpal. Adda nagtulnog ken adda namati. Gapo iti dayta
adda nakakaskas daaw ang napasama. Ti danum ang nagbalen nga ara. Milagro iti imatang ti tao. Ngem ken apo tayo nga Jesus natural laeng ken kuana dagiti saan ang maaramid iti tao ngem maaramid na taadda nga rod pannakabalin na nga aramiden dagitoy. Saan ang may limit kada tayo kakabsat? Nga ado iti pagpurpurangan tayo. Ado dagiti pagkurkurangan tayo ket daytoy nga pagkurkurangan tayo nakasaganan iti pakaibabainan tayo. Daytoy iti kinapudno na kakabsat. Nakasaganan iti pakaibabainan tayo gapo kadagiti adu a pagkurkurangan tayo. Saan tayo arumbeng ang mapadayawan? Ngem padasen taypay maminsan kakabsat iti agtulnog nga awan panagkitakit ken awan panagdududa. Mamati nga awan panagduduana ket makita tayon to iti milagro, iti biyag tayo nga aramiden ni Apo tayo nga Jesucristo. No naaramid na idi nga maaramidan dagiti banbanag tapnon maisulbar o maisalbar iti pakabaibabanan iti maseknan ang nagpadaya. Kastamet maaramidan na tayo nga isalbar kadagiti pakaibabainan tayo gapo kadagiti pagkurkurang tayo o pagkurkurangan tayo. No naaramidan na idi mamati na launay kakabsat nga maaramidan na met kita. Ta isu na nga rod ni Apo tayo nga Jesucristo idi kita ken iti agnanayon. At dalaeng panagtulnog ken panagpamati tayo. Jesus the same yesterday, today, and forever. Hebrew 13 verse 8. Ken iti pangatlo nga kayat ko nga makita tayo no itatay paaddan tayo iti nauneg nga panagrikna may kadwa isu iti panagtulnog ken iti panagpamati ken iti maudi addaan iti panakapnek iti maysa akang runaan kadagiti agpasken kakabsat. Wenno iti tunggal maysa ket isu iti panakapnek. Pakadayawan iti maysang agpasken ang mapnek iti amin nga sangailina ken oray pay isuda. Daytoy tigapuna no apay saan nga rumangrangay iti pagilian tayo kakabsat. Taado dagiti nakatugaw iti pwesto nga awan panakapnekta. Saan nga may limbing daytoy? Saan nga may limit kada tayo iti kastoy nga paspasama. Takayat dagiti nakatugaw ako kuwada amin. Kayat daket isudalaeng timayat ngagbiag.
Masapol ang masursuruan tayo ang mapnek kakabsat. Kadagiti parparabor ni Apo Dios. Taam muna nga iyalikaka iti kasapulan tayo iti daytoy nga biag. Masapul ang masuruan tayo ang mapnek. Kadagiti anyaman a parabor ni Apo. Taam muna launay nga iyalikaka iti kasapulan tayo iti daytoy a biag. Saan laeng abiyag ti sagot na? No dekat adda ingkarina biyag nga awan pagkurangan na. Iti 10 a kapitulo iti Juan bersikulo 10. Dayta iti bagbagana. Biyag nga awan pagkurangan na. Ti kayat na nga sakwen, dagiti banbanag a pagkurkurangan tayo gapu awan maaramidan tayo. Addanto milagro nga aramiden na ken ipaay na tapnun mapnek tayo akas kalikagom bayat iti panagbiag tayo iti daytoy adobong. Iti kalikagom tayo nga agbiag nga awan pagkurangan na iti daytoy nga lubong ket ipaay nanto gapu taad nga rod karina. Dayta nga kari ket milagro nga si tayon to kakabsat babaen kadagiti kalikagom tayo. Mapnek tayo iti parabor ni Apo. Anya ti kinuna ti agay-aywan iti padaya? Kastoy iti kinunana. Ngem sika Apo nobyo inyud udim nga impasango ti kaimasan nga arak. Kakabsat gapo iti panagtulnog ken panagpamati ken Apo tayo nga Jesucristo. Uray pay adu dagiti susuot iti panagbiag tayo. Ngem iti kamaudyanan na addan nakasagana a kaimasan nga insagana ni Apo tayo a Dios akas milagro iti biag iti tunggal maysa. Addan nakasagana nga kaimasan iti panagbiag ket daytoy iti milagro nga impaay na iti tunggal maysa kada tayo. Mapnek tayo iti dayta nga insagana. Mapnek tayo iti dayta nga milagro nga inaaramiden ni Apo Jesus kada tayo. Wenno kada tunggal maysa nga addaan panagpamati ken panagtulnog. Kakabsat ko daytoy iti milagro iti biag. Mapnek ka ken Apo tayo ni Jesucristo. Amen. At amen. Agyaman kami pastor iti nabagas a mensaheng paay mo kada kami itang nga bigat. Ket itang nga rod panawen ti panagyaman idaton tayo dagiti a pagkapullo karkari sagsagot ken datdaton a pagyaman babaen iti online banking a maiparang kadagiti screen tayo. Ket kabayatan na intay met kantahan ti himno iti panagyaman.
babaen o Dios iti milagro iti biyag nga isut nila kami ken ka. Kadagiti banbanag nga saan mi nga maaramiden ket kabailam nga ipaay wenno aramiden tapnon agbiag kami. Kas kuma iti biyag nga sikalaeng itinangisagot awan kardingan mi, awan kabailan mi, nga mangipaay iti biyag ti tunggal may sano dilaeng nga siksika. Isungatiin kami panagriing, panangbangon, iti daytoy nga agsapa, ket milagron iti biyag mi. Tapudno launay o Apo, sika iti naggapuan, sika iti manakabalin, sika laeng o Dios, iti makabael nga makaaramid kadagitoy. Adtoy kami iti sangwanam nga umayken kag daydayaw ken agprukbab. Nga obdaan o Dios iti napnuan nga pusong panagyaman. Panagyaman kadagiti adu nga parparabor mo nga isu o Dios panagtalkam wenno intalek mo kada kami. Tapudno launay dagitoy nga anak mo nga pinagtalkam ket isuda iti mangipaay mangidaton dagiti banbanag akas kadagiti apagkapullo. Numan pay o Dios saan mi nga makita itatta nga kanito. No diket dagiti anak mo nga natulno a pinagtalkam ken mapagtalkan. Ipaay danto asibubukel dagiti apagkapullo da dagiti datdaton wenno sagsagot da nga agpaay o Dios kadagiti aramid iti iglesia. Idaton mi launay ken ka o Apo gapo iti panagtulnog ken panagpamati mi. Nga babaen dagitoy nga karkari nga isuda o Dios impaay mo kada kami tapnon agbalin kami met nga aripit iti bendisyon mo kadagiti aramid wenno panagpakailawaan iti aramid iti iglesia wenno ti ubasam. Iparukpok mo nga rod kadagitoy nga anak mo. Iti nananay nga bendisyon ken parabor nga aggapuken ka tapnon iti biyag nga isut insagot mo ket biyag tumet o Dios nga maaramat tapnon maiwaragawag iti pudno a milagro iti biyag nga daytoy ket inaramid mo kada kami. Iti biyag ken iti parabor kastamet o Dios iti pamilya ken iti pagsapulan. Dagitoy nga anak mo o Dios ket kanayon mo kadi nga ipaay kadakwada dagiti kasapulan ipaay mo dagiti panggep ken kastamet o Dios no anyan tuman iti pakaragsakan pakapnikan iti bibiyag da kastamet kada kami. Wen o Apo ipaay mo nga rod kadagitoy nga anak mo na nyaman dagiti banbanag nga isu pakaragsakan iti bibiyag da. Kas kuma iti pamilya nga agdidinong mo. Iti pamilya nga agsisinakit. Iti pamilya nga agtitinulong. Akas o Dios kas pamilyam iti na espirituan iti iglesia. Repetin na kami iti nananay nga ayat. Dungo luman pay adu o Dios iti pagkurkurangan mi ken agsasabali kami iti langa agsasabali kami iti galad
wenno saan kami nga pare-parehas. Ngem gapo iti ayat mo, dungom ken panangisalakan. Adda o Dios panagmaymaysami, panagsisinakit mi, ken panagayat mi iti iglesia ken iti tunggal maysa kada kami. Wenno Apo gyaman kami, kadagiti anak mo nga simbangbay iti panagkasangay da, ken aldaw iti kalaysada. Sapay kumatay parik na maminsan pay, kadagiti bibiyag da, iti nananay nga bendisyon, ken iti kaadam kadakwada, kastamat kadagiti pampamilyada, nga isuo Dios kinabibilangan da. Agyaman kami, kadagiti sasaum, dagiti mensahe iti bibiyag. No kasano o Dios ti mensahe, dagiti kankanta, mensahe iti bibiyag. Ken kastamat no kasano mi o Dios nga pagyamanan, no kasano nga naywarwaragawag dagitoy. Babaen kadagiti anak mo, may naramat mo, nga isuda o Dios ti addaan kabailan, addaan o Dios ti siri babaen iti teknolohiya. Si kangarod iti mang bendisyon, dagitoy nga anak mo, nang nangrona iti pamilya ni Kabsat nga kitlong, ni Ryan, ken kadagiti adupay. Iti biag nga isut insagot mo, pagyamanan mi am amin dagitoy o Apo. Agyaman kami, iti nagpangulo ni Dr. Joyce. Agyaman kami, dagiti ni nang ipaay iti kanta ni Kabsat nga kedeng ken kadagiti pampamilyada. Ken kastamat agyaman kami o Apo. Kadagiti adda kadagiti pagtainganda nga makipagmaymaysa iti daytoy nga gimong iting kami panagdaydayaw. Ket sapay kumao Apo, iti bibiyag nga isut insagot mo ket iyadayom kadagiti anyaman asusuot ken kastamat iti ni saksakit nga isu o Dios iti kaamakan mi iti daytoy nga panawon iti COVID. When o Apo agyaman kami kadagiti anak mo nga isut pinaimbag mo kadagiti sagsagubanit iti pagpagida. Agyaman kami kadagiti anak mo o Dios nga impaayam iti napintas a pagsapulan. Dagiti anak mo nga daan baligi iti biag. Baligi nga makaapan iti sabali nga nasyon tapnon ijay nga agsapul o Dios iti kabibiyaganda. Dagiti anak mo nga adda sabali nga nasyon nga pudpudno launay nga aramaten tapnon bumadang kadagiti agkasapulan nakadaduda o Apo nga isuda ket naayat da launay bendisyonam iti bibiyag da numan pay saan mi nga mapagmaysa-maysa kadagiti nagnaganda wenno masakwan kadagiti nagnaganda ngem ammom isuda o Apo isungay karkararagan mi nga kankanayon nga isuda kuma ket ispalam iti bibiyag da paragsakam o Dios iti pampamilyada ken kankanayon nga ispal mo isuda kadagiti adu nga susuot ken adu o Dios nga banbanag nga saan nga nasayaan iti bibiyag da. Wenno Apo adu dagiti banbanag met nga kayat mi kayuman ken ka. Kas kuma dagiti aramid mi ti iglesia. Kas kuma iti tunggal maysa nga abuyot mo nga ispal mo iti amin o Dios nga pagkapuyan. No digad papigsaem ikkan na kami amin iti kired mi. Kas kuma iti iglesia mi nga isu o Dios panagmaymaysan mi kadagiti obispo mi kadagiti amin nga DSS mi ken dagiti papastor diakonisa ken kadagiti ayat laun unay nga laykom si kangarod o Dios iti mangrepet kada kami pagmaymaysaem iti riknami ti pammati mi ken iti pigsami
tapnon aramiden mi dagiti banbanag nga mayan nurot ken ka. Sika nga ro iti mang bendisyon nang nangro natin ay Iglesiam iti sentral. Si kami amin nga isut inbaon mo iti daytoy nga iglesia nga kastamet iti sibubukel nga pamilya mi. Sika o Dios iti sangger mi. Sika iti pagkamangan mi. Ken sika iti talgad mi. Nga mangwanwan ka iti bibiyag mi. Ken at dapay amang parangay iti aramid nga isut in pabaklemo kada kami. Wenno Apo, yes asidig mamatken kam amin nga adan o Dios iti rikna nga iti daytoy nga pagilyan mi ket addanto o Dios panagrangay na babaen iti panangpili mi iti pudpudno nga patugawem akas pangulo iti daytoy nga ili. Mas asidegan iti eleksyon isu nga surwan na kami o Dios tapnon iti kasta mapili minto iti rumbeng agtugaw nga isuk o Dios impatugaw mo ang mangyaon wenno mang parangay iti pagilyan mi nga Pilipinas. O Apo, awan sa balin nga kiddaw mi. No dagitoy nga banbanag nga di mi maaramidan ket kiddawen mi iti nasantuan na pannakabalin mo nga maaramid dagitoy tadagitoy isu ti milagro iti bibiyag mi. Agiyaman kami iti biyag salunan ken kastamit kan kanayon nga kaadam kada kami. Dagitoy iti kiddaw mi ken Jesucristo nga isut manlupot ken mangisala kami. Amen at amen. Kakabsat ko ken ay ayatek ko na ida. Intay yung arod lakamen na pada-pada. Itinananay nga pamamendisyon iti Diyos Ama nga dasa di langit. Kastamat no kasano iti ayat tungo ken panangisalatan ni Apo tayo nga Jesucristo ken iti panakipagmaymaysa tapnon alwadan tayo ket ikkan na tayo iti talna ken kapia babaen iti nasantuan nga Espiritu isukuma iti maadda kada tayo ita ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen at amen.